daamid ja härrad , poiss tüdrukud , teie kõrvedesse silmadesse on jõudnud teine tase , see on level ühe iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber nagu ikka , Andri . tervist . ja Allan . Te kuulate , vaatate saadet , number ikka nelisada üheksakümmend seitse oli vist , on ju . mul ei ole dokk lahti , miks mul ei ole dokk lahti ? see on väga ebaprofessionaalne . kas ei kanna enam dokke kaasas või , kui sa poes käid ? nagu dokumente . Uh -huh. oh, ei , mul on kogu aeg rahakottes , kus meil ei... . Ah, sa oled veel see vana kooli mees . kas sa tahad öelda , et sul on sularaha ka või uh, ? mul miskipärast on mingi viiekes on kuskilt jäänud uh, rahakoti vahel . kui sa juba dokumendi osas uh, nalja tegid , siis ma tahaks küsida , et on sul kunagi dokumente küsitud alkoholi vastas ? jah , nagu üldse . jaa , täiega . kui ma viiet mitte... ah. mul pole mitte kunagi , reaalselt ma isegi olin vist , ma ei tea , mingi neliteist , viisteist , kui ma vist ostsin täisealistele mm, . sa tõenäoliselt olid ema usast välja ka mingi kuradi üks , üheksakümmend seitse juba ja , ja, ja ahabees . no selles mõttes , kui mina viieteist aastasena viina proovisin osta , siis ikka aeg-ajalt küsiti <laughs> . Okay. aga ainult aeg-ajalt <laughs> . jah , mitte kogu aeg . aga võib-olla , võib-olla on lihtsalt multi küsitud sellepärast , et ma elasin Lasnamäel ja siis kardad nuga saada või ? ei , nagu selles . vahemööta on pohhu lihtsalt . minu , minu taktika oli see , et kui minu käest küsitletav dokument on kaasas , siis ma ütlesin , et ma tean , et te teistele ka müüte <laughs> . <laughs> Blackmail , jaa , jaa . kui , millal sellised case'id aeguvad , kas , kas see üldse läheb kuskile arvesse , kas on praegu mõtet kellegi nime välja öelda või mitte ? tahad sa hoida veel seda infot endale , enda käes ? ma arvan , et need case'id on kindlasti aegunud mm. . sa mõtled siis nagu minu puhul , et mina ostsin alaealisena või see , et poemija müüs mulle ? mõlemat . kumb on hullem ? no sinu . et <laughs> kumb on hullem <laughs> ? et, et äh, nagu kumb rohkem nagu , kumba rohkem peaks karistama ? miks sa selle juhtumi niimoodi vedasid , Ammar ? see on kogu aeg nii olnud täielikult kole on <laughs> . kes see tegi seda ? nii eh, , mina sain oma , kui ma algklassides käisin , ma sain ingliskeele tunnis oma ingliskeele õpetaja käest teada , et minu vanaema müüb ühest äh, toidupoest puskarit leti alt . et ma mõtlen , et nagu , kas , kas , kas see on siis hullem või äh? mm, ? oleneb . kas ta sulle müüs ? ei , ei , ma ei küsinud ta käest kunagi , aga ta , ta jõudis enne ära ka surra , nii et mm. ma, mina ei tea . siis ei saa enam karistada ka teda . ei saa jah mm -hmm. . tagantjärgi või ? Postuumselt . Mm -hmm. nii karistame niimoodi , et su lapselaps on sitt <laughs> . sina saad kõik karistused endale <laughs> . jah , jah , täpselt ah, . heakene küll . kõik täisealised saatekuulajad-vaatajad võivad jagada enda muljeid sellest , millal teie kohalikus külapoes alaealisena alkoholi ostmas käisite mm . -hmm ja , ja veel selliseid toredaid meenutusi . tegelikult mulle huvitab , kas üldse alaealised tänapäeval alkoholi tarbivad või tarbivad juba ainult kokaiini mm. ? mina olen kuulnud , et väga vähe on neid alaealisi , kes alkoholi tarbivad , tegelikult üldse noori . aga mida , mida nad tarbivad siis , ongi kokad ? nark on nii palju odavam ja siis ei pea koka olema ju mm. , koka on kallis . ma ei tea , mis , mis veel on ? ainult kokaiin . kalevikommid <laughs> . kokaiin ja kanep on ainukesed asjad , mida sa internetist tead jaa mm. . Mm -hmm. sulle peaks mingi äh, narkoviktoriini tegema , tõenäoliselt mm , -hmm. äkki peaks järgmiseks korraks si . siis või... , siis paluks ainult kaks vastusevarianti <laughs> . No, sa mõtled nagu narkoviktoriin selles mõttes , et alla peab ära tegema , siis noh , mis sa tegid just . pimedest . sellega tuleb meelde , kuidas koolides vanasti käisid poli- , narkopolitseinikud , tõin , näitasin , millised erinevad narkootikumid on , mõtlesin sealt , sealt edasiarendused annavad lastele proovida ka . oota , kas , kas siis yeah. sulle olid teinud kokaiini ja kanepit või ? ei , ei ma vaatasin , tegin narkokoerale paisu sellel ajal , ma ei süvenenud mm. . aa ah, , okei okay. mm. . kas see oli see , kas see oli see nali , et äh, politseinikud lähevad koolidesse , et äh, nojah , siin on erinevad narkootikumid , et äh, laske ringile siis , et äh, saate teada , millised need on ja siis Eht. kunagi ei tulnud tagasi midagi <laughs> <Just. laughs> . meile äh, tehti mingit äh, sihukest äh, teemat , kus sa siis pidid läbi mängima seda ei ütle , mis rolli uh -huh. ja siis need lahedad poisid olid , et ja , ja anna , mis sul on <lotsioon> . You fail <Ma> <lotsioon> . politsei <lotsioon> tuli sinu juurde , pakkus narkotsi ja siis oli siuke , et sa pead ei ütlema , sa ei , muidugi ma tahan seda uh . -huh. Uh -huh. mm -hmm. ja huvitav , mis nendest tulevikus sai , nendest , kes ütlesid oo , davai , davai , anna . no vaata aga selline , selline setup lihtsalt <laughs> , mina olingi see lahe poiss . nihuia . heakene küll narkolugude juurest eelmise saate kommentaaride juurde . kuulutasime välja , et jagame siis järgmises ja ülejärgmises saates , mäletamist mööda , ära kaks Until tooni mängu , ehk siis üks kummaski saates . kas ma saan ka osaleda ? sina lappa kotta . ja selleks , et osaleda , ei ole vaja teha mitte midagi muud , kui jätta kuskile saate alla kommentaaridesse kõik need platvormid , kohad , mille ma siin kommentaari sektsiooni lõpus välja karjun , kuskile sinna jätta lugu sellest , et milline on sinu kõige lemmikum õudusmäng . mis on jätnud sellise unustamatu mälestuse ning hakkame kohe järjest minema , Youtube'is , Hundi Kutsu rääkis . Lemmik õudusmäng , mis siiani meenutades õudsõna meenuvad , on lausa kaks õudusmänge , vabandust . kunagi noorena PS1 peal sai mängitud Alien Resurrection'it , mille heliline pool , sulgudes kosmoselaevas olev arvuti hääl või muu selline , tekitab siiani kananahka , kui sellele tagantjärele mõelda . Teise ja siiani lemmikuna peab ära mainima ka saates mainitud Alien Isolation'i nimelise teose . sai tunde kappides või laudade varjus kükitades oodatud hetke , mil edasi liikuda ja loodetud , et no seekord pääsen ehmatuseta edasi edu ja jaksu edastisteks tegemisteks , aitäh, aitäh. . see on hea , et see on , tunnid kulusid lihtsalt kapis või laua all olemiseks <laughs> . see on väga hea mängimine . et sa pigem küsi , nagu sa võid ju laiendada , et äkki tal oli mingi koduvägivaldi asjad , et siis nagu füüsiliselt mängiski kapis mm, . ja me see, siin naerame selle üle . see on päris huvitav äh, rollikas küll . kapi rollikas mm . -hmm. Uh, smells like racing uh, ei kirjutanud õudusmängust , rääkis hoopis seda , et enne PS3 ja Xbox 360 nüüd uh, PS4-i Switch PC uh, . tekstuurid sama , resso suurem , see on port , sulgudes Red Dead Redemption . tekstuurid välja vahetatud või ai upscale itud , sisu täpselt sama , see on Remaster . sulgudes Tomb Raider üks kuni kolm Remastered Broken Sword Reform uh, . mäng teisel mootoril uuesti tehtud , sisu sarnane , aga teistmoodi esitletud , see on remake . sulgudes Until Dawn , Silent Hill kaks siin ei ole vaja meile selgeks teha , me lihtsalt mõlgutasime mõtted , kuidas mänguarendajad ei ole ühel nõul , kuidas enda mänge ja teoseid ja mm -hmm. port remaster eid , remake'e presenteerida meile kui mänguritele , aga aitäh . Discordis Good Morning Texas ütles , pole küll õudusmäng , aga kõige hirmsam mängukogemus on Tomb Raider Anniversary's mäletan , kui see välja tuli , siis hakkasime kohe tädipojaga koos seda mängima . esimese karuga kohtumine võttis normilt junni jahedaks . kuna väga mängida ei osanud , siis saime palju surma enne savepointi . lõpuks tegime kivipaber käärid , kaotaja pidi karu jumpscare'i kohe ära tegema ja teine sai rahus edasi mängida <laughs> . see on ka variant . oi , plää . ja loolajaid ütles , et üks õudumäng , mis mulle korralikult naha vahele puges , on Holat et noh , ma mõistan , miks ta paljudele ei meeldi , aga minu kooserda ja avasta mängustiiliga klappis imeliselt . kurat , see mängustiil isegi müüb päris hästi maha . peaks , peaks ise ka võib-olla uurima seda mängu m . M see, aga, mängisid? Mängisid. see oli ka mingi , hiljuti sa mängisid mingit õudusmängu või ei mänginud või ? on teil tooni ? ei , mingi teine oli . ei olnud kohutav . Lauri mängis seda mingi kaevikute teemat . okei , jah . me oleme väga segaduses praegu vahet Joh, . vahet ei ole . jah , veidi . T-Railit terve saate praegu niimoodi . kuidas ta nimetas seda kooserdaja ? kooserdaja avasta mm. . kooserdaja avastada , vähe . mina kas, mängin kõiki mänge niimoodi . kas põhimõtteliselt Fallout üks ja kaks on kooserdaja avastav mm, ? Kind of okay. . ma arvan , et nad võivad küll sinna kvalifitseerida . sest see on niikuinii . kooserdajad nii või naa ja avastad <laughs> , see on by <laughs> default juba tegelikult <laughs> . mina mängis niimoodi Witcher kolme . vot siis sellised olid kommentaarid sel nädalal , jätke neid ikka siiasamasse saate alla . järgmisel , ülejärgmisel korral loosime siis need Untiltonid välja . mis ma ütlesin , vaata , meenutused , meenutused Alko ostust alaealisena . ja jätkuvalt siis enda lemmikõudukas või lemmikõudu mm , -hmm. õudusmängu mälestus , mis ei , ei pea või olema õudusmäng . äkki algse ostmine oli ka õudne ? võib-olla , kui te olete seda teinud videomängus , siis on mm -hmm. nagu kaks ühes . aga enne veel , vabandust , oota , podcast at level üks punkt E on see meiliaadress , kuhu saab kirju jätta , Discord , Youtube , Spotify , Instagram , Twitter , Facebook ja kõik muud platvormid , kus te arvate , et me üles leiame selle , selle kommentaari kuigi kui sa tahad loosis osaleda , siis pigem jäta sinna , kus me leiame üles <laughs> . ehk siis jätke kommentaare ja järgmisel , järgmises episoodis juba esimene Until Dawn . enne veel , kui me mängude juurde liigume , siis . ärge unustage , neljas november on see kuupäev , kui me salvestame enda viiesajandat saadet Tallinnas Möku baaris . kellaaeg me ei ole veel otsustanud , eelmine oli kell seitse , ma ei tea , seekord ka äkki võib-olla võib , võib-olla , selle kinnitame üle järgmiste nädalate jooksul . alates oleks ilmselt mul sobivam mm -hmm. . Mm -hmm. mis sul siis neljas november on ? ei no mul on üleüldiselt on . vasaktoomia või ? jah , just <laughs> . just , just neljandaks paned selle , kurat . oi jah , hea küll , räägime videomängudest äh, . Mm -hmm. Allan , sina oled mänginud uut mängu . jaa , ma mängisin uut äh, Dragon Balli mängu mis ta nüüd salab järgi ? Dragon ball , Sparking Zero . Sparking Zero jah , järjekordne siis 3D kaklusmäng , ehk siis võtab niši üsna palju või noh , seda nii-öelda ülesehitust Xenoversi mängudest . ja ma ei tea , ütleme niimoodi , et ta on nagu visuaalselt on ta hästi lahe . näeb hästi ilus välja seda non-real engine'i peal . aga ma ei tea , ta on nagu , ta on raske , õigelt raske , kuna täna just rääkisin Jotšeriga ka , küsisin , et kas tema on mänginud , ütles , et ei ole , aga ta andis mulle infokillu , et päris paljud inimesed on seal ühe bossiga kinni või mm -hmm. keda siis äh, ahvi versioon või mingi suur gorilla või kes iganes ta on . ja , ja ma tean , mida sa mõtled . ja , et paljud on seal kinni ja siis ma mõtlen , et kuidas need inimesed on äh, positiivseid hinnanguid siis sellele mängule andnud või nagu nii kõrgelt hinnanud seda , et see on nagu tundub imelik äh, . ma eeldan , et need kõrged hinnangud tulevad inimestelt , kes on , äh, äh, äh. kes on väga hardcore Dragon Balli fännid uh . -huh ja siis nad oskavad nagu um, hinnata seda väljakutset äh, , mida need Või. väga äh, mittetasakaalus olevad võitlused sulle pakuvad mm . -hmm. ehk siis nagu väga ühele poole kallutatud , okei . ma ei tea v , võib-olla , aga selles suhtes , et üleüldiselt see mäng on okei okay. . vähemalt mulle , kui kes ei ole nagu otseselt suur mingi Dragon Balli fänn mm . -hmm kaklusesüsteem idees on hea , lihtsalt ongi see , et vahepeal minu jaoks see 3D nagu noh , kuna mina olen peamiselt mänginud seda FighterZ-d . siis , mis oli siis 2D kaklus mm -hmm. siis , siis see . ja fantastiline , et siis see nagu 3D maailmas see kaklus on , läheb vahepeal minu jaoks veits läbuks , sest ta on hästi kiire nagu kiire kaklussüsteem seal ja siis ongi vahepeal see , et lihtsalt on üliraske hoomata , mis sul seal ekraani peal toimub . sest noh , ongi , ma ei tea , vastane teeb ultimate'i , sina teed mingit ultimate'i , siis on , lihtsalt ongi sihuke suur segadus , mis seal toimub . aga kui , kui need nagu välja jätta , siis on variatsioone sellel mängul hästi palju . sest story mode'i sa saad väga-väga te paljude tegelastega mängida . mina alustasin kokku ka mm , -hmm. sest on suht väheseid tegelasi , keda ma ka tean <kül> ja nüüd on nagu liiga hilja juba õppima hakata teiste nimest ? mulle jäi meelde Vegeta , siis on see Piccolo , vist oli mm , oli -hmm. Piccolo või yeah. mm ? -hmm. ja nii edasi , jah . et ma ei tea selles suhtes , et ta nagu , ta on nagu, nagu okei okay mäng , aga üldiselt ma ei näe väga pikalt , et ma võitsiks seda mängida , just see , et äh, . kusjuures ta laseb , kui sa hästi palju surma saad , ta laseb sul nii-öelda siis seda raskusastet madalamaks mm -hmm. panna , vähemalt nupp on seal olemas , aga reaalsuses ei pannud üldse tähele , et see oleks midagi muutnud . aa , okei . et see on jah sihuke imelik . võib-olla sa nagu automaatselt lased ennast lõdvaks , mõtled , oh nüüd hakkab lebo olema ja siis , siis juba häälestad ennast valesti ümber . võimalik , igastahes jah , selle Gorillaga ma ei , ei saanud hakkama ja siis mõtlesin , et ma praegult ei viitsi rohkem selle mängu peale aega raisata või , või siis proovin , ma ei tea , mingi mõne teise tegelasega . ühesõnaga , off idega sai , off idega kakeldes jääd sa alla . jah . jah . kui paremat teemat ei tule , siis läheb pealkirjaks kool , all on kool , on ahvidega ka kakeldes , jään ma alla <laughs> , jään ma kaotajaks . Gorilladega . Gorilladega , no vabandust , ah üks-ahv kõik . jah , et selles suhtes , et no üleüldiselt mina nagu selle nii kõrgelt hinnanguga võib-olla jah ei nõusta , et . et kui sa tõesti ütled ka , et võib-olla siis on see , et on need nagu ülisuured fännid on seda nagu hinnanud , et siis see võib-olla veits ei ole nagu aus mm -hmm. hinnang , et ma ei tea et ma hindaks võib-olla teda sihuke tugev kuus kümnest . ma internetis , Twitteris tähendab täpsemalt jäi silma , kuidas äh, Dragon Balli fännid olid pettunud äh, nii-öelda äh, . kuidas ma ütlen , see on sihuke äh, hästi öeldud veel , et olid pettunud , et IGN andis seitse punkti kümnest . siis ütles , et see peaks olema vähemalt üheksa . no ma iseenesest saan aru , miks nad võib-olla andsid , et see on isegi võib-olla seekord , IGN on nagu täitsa ausalt hinnanud seda mängu . et uh, ma loodan , et see ei olnud mingi Dragon Balli fänn , kes seda nagu arvustas hmm. . siis on peks . siis on , siis on ausam lihtsalt <laughs> . võib-olla tõesti mm -hmm. uh, . Andrei , kas ma panen siia kriipsu või mitte ? jah , panen kriipsu , hea kõne küll , panen siis kriipsu . Andrei on sihuke , ah , teeks kiiremini täna on tõesti nii , igatahes äh, rääkides asjadest äh, , mida mina olen mänginud , siis ma tegin läbi The legend of Zelda echoes of wisdom'i mm . -hmm. Äh, nüüd on selle mänguga ühel pool , mul on , teoreetiliselt ma saaksin seal veel mõned üksikud äh, kõrvalmissioonid teha , aga ma ei ütleks , et need on nüüd niivõrd äh, huvitavad ja kaasahaaravad ja seda väärt , et ma mm -hmm. neid lõpuni teeks . küll ma tegin kõik need äh, nii-öelda need valikulised driftid ära , mis seal on . ja , ja , ja päästsin päeva ja , ja andsin äh, suurele pahale molli ja . ja täitsa tore oli , ma arvan , et ma jään enda selle algselt ennustatud äh, punkti skoori juurde , mis oli kaheksakümnest äh, . sest ta on ikkagi äh, piisavalt lõbus äh, piisavalt selline inventive äh, , pakub huvitavaid lahendusi või noh , pakub vabadust äh, äh, olukordi erinevatel viisidel lahendada mm . -hmm. aga miinusteks oli , jäigi jätkuvalt , oli see m, hästi pikk , see kuradi , ma üks riba , see user interface on kehv selles osas . ja teine , teine mure sellega seonduvalt on see , et see riba , see üksikriba nendest erinevatest asjadest , mida sa saad sinna maailmasse manada mm . -hmm on niivõrd pikk selle tõttu , et seal on niivõrd palju mõttetut sitta . seal on mingi kolm erinevat portselan potti näiteks mm , ei -hmm. need kõik on põhim- , minu meelest ühe sama , sama nagu eesmärgiga . lihtsalt eri värvi , erinevatest regioonidest võetud ja ma saaks aru , et see oleks nagu mõistlik sel juhul , kui , kui su mängus on selliseid . Mm, sektsioone , mis nõuavad siis nagu nende erinevat värvi pottide kasutamist a la . seal on äh, üks selline pisike hiilimissektsioon äh, . ma ei tea , kas seda saab niimoodi , saaks niimoodi lahendada äh, , sest ma ei testinud seda , aga mm . -hmm. aga ma tean , et ma rääkisin eelmine korral , korral sellest , et sa saad sinna potti sisse hüpata ja siis vaikselt edasi liikuda mm , -hmm. et , et kui sul oleks igas erinevas regioonis umbes sarnane sektsioon , siis sul oleks vaja kasutada erinevaid potte , muidu on see vastanevatele kahtlustav , et miks . miks mingi võõras pott siin ringi liigub mm . -hmm, okay. aga , aga minu teada selliseid asju ei ole ja see ka , see ka ei ole kahtlaseks , muutub nagu see vajadus nende erinevate , erinevate alternatiivide järele . osad , noh , ma saan aru , et sul on nagu need lendavad nahkhiired a la , et sul on mingi jäämaailmast ja tulemaailmast mm. ja noh , need on nagu ilmselgelt omadustega , aga , aga lihtsalt mingi suva kolm ühesugust potti põhimõtteliselt . või siis ma ei tea , mingi eri regioonidest voodid lihtsalt erinevate värvi seal jah. oli ju see teema vooditega , eks . seda või ka jah mm, , vooditega vist on see , ma ühte neist ei kasutanud , seal on mingi kolm erinevat voodit , üks on see alguse oma mm . -hmm. ma ei tea , kust ma selle teise leidsin , siis kolmas on see Zelda enda voodik , mis ta enda toast saab . voodiga on see , et sa paned selle põrandale , siis hüppad sinna , hüppad sinna sisse mm -hmm. ja puhkama ja siis su südamed taastuvad ja kui sa oled nagu selles kõige sitemas voodis , siis sul on mingi , ma ei tea , poole südame kaupa mm -hmm. või mingisugust selda voodis , siis ta paneb sulle mõni kaks südant korraga okay. . iga , iga natukese aja tagant mm . -hmm. see nagu see on . kas ta parandab linki ka ka seal mm, ? ei , see , enne seda tulid äh, äh, tiitrid mm . -hmm. ma ei tea , kas see juhtus . aga ma ei äh, saa ka ümber lükata , võib-olla kaadritagune mm . -hmm. Äh, action oli selline . võimalik . vot siis , aga , aga tore mäng oli mis ma avastasin , oli see , et issand , the case of the golden idol oli see mäng , mida ma siin olen viimasel ajal kiitnud mm -hmm. sellele , et see oli selline põnev detektiivikas detektiivikas uh, , avastasin , et sellele tuleb novembrikuus tuleb juba järjeosa The rise of the golden idol ja nüüd siin värskelt on tulnud selle extended demo , enne vist oli mingi lühem versioon sellest mm . -hmm. Uh, aga mina avastasin selle nagu nüüd sellel eelmisel nädalal ja nagu automaatselt olin elevil , et ohoh . Tuus , väga lahe uh, . ja seekord mängisin arvutil seda ja juba on pooled probleemid lahenenud , mis mul olid case of the golden idol'iga , et ei pea seal selle puldiga jukerdama ja mm -hmm. nagu niimoodi neid tegevusi pikemaks venitama , sellepärast et sa pead kuidagi aeglasemalt neid sinna kuskile kohtadesse ise , sisestama , pluss siis veel see , et selle tegevus on tunduvalt kaasaegsemas olustikus , ma ei tea , mingi seitsmekümnendatel ja , ja seal esimesed tseenid . tegelevad mingite mõrvajuhtumitega ja õnnetusjuhtumitega ja , ja , ja mingi narkokultus on seal ja , ja senimaani nagu see esimene tund poolteist , mis seal selle demoga sulle pakutakse , tundub hästi põnev . ja , ja väga-väga suure huviga jään ootama nüüd seda full reliisi . kui see tuleb . nii , nii , nii kaheteistkümnendal novembril . Nice mm , -hmm. kas sa metafoori proovisid ka täis mängu või ? ei , see on mul hetkel veel ainult selle demo elamuse põhjal . positiivsed emotsioonid , mis mul on . aga ma ei tea , ma vaatan . ma siin positiivsena , positiivse küljena vaatasin , et mul oli mingi kakskümmend mängu läbi mängitud selle , paljud neist on sellised lühikesed jupid , aga ikkagi . mul vist on kolm äkki mm. . ja kõik jäävad aasta algusesse okei . vot siis . igatahes mina väga soovitan , see on jätkuvalt nüüdseks , jätkuvalt uus seeria . aga , aga jaa , väga , väga lahe detektiivikas . ja veel üks mäng , mis ma , mille demo ma proovisin , on Eesti mäng , Eile häbi see on siis , mis ta , issand jumal , selle stuudio nimi oli ja mis see eelmine mäng , mis nad tegid , oli ka huvitav kohe oota , kohe ma ütlen teile . Hammer and Ravens oli Stutši nimi ja see eelmine mäng , mis nad tegid , oli Empires in Ruins , mis mulle nagu nii väga ei meeldinud aga ei , läbi on tunduvalt kaasa haaravam , isegi kui , kui nagu see žanr ise mind nii palju ei kõneta , et sa pead seal manageerima ja ehitama ja , ja mõrlama . kloostris , kloostris nii-öelda õlletehase püsti panema ja uh , -huh. ja lähikülas enda , enda lurriõlut müümas käima . Uh, esimene retsept lihtsalt tuli , et aa , see on suhteliselt kesine <laughs> . aga mis teha , inimesed ikka tahavad tulut juua mm , -hmm. et uh, saab hakkama . et ma seal natuke mingi tunnikese möllasin , et uh, järk-järgult tuli uusi töötajaid ja kogu aeg oli neil mingi probleem , et uh, küll ei ole küll , küll tahavad voodis magada ja , ja puhtaid põrandaid ja , ja mida iganes veel nagu joh haidee . kasvake , kasvage suureks nagu no, saate hakkama . Can't get high on your own supply mm , -hmm. see on keelatud . aga jah äh, , hästi palju sellist nokitsemist ja , ja möllumist . see on selline hästi kirju kasutajaliidesega ja mm , -hmm. ja ja palju numbreid ja mõõdikuid ja , ja nuppe ja värke , mida sa pead kogu aeg uurima , et tõenäoliselt täismängu mina ei mängi <laughs> . aga see on rohkem nagu sellepärast , et see konkreetne žanr ei ole minu jaoks , et <laughs> kui ma oleksin nagu selline manageerimispervert , siis mulle tõenäoliselt see mäng meeldiks tunduvalt rohkem . või nii <laughs> ? <laughs> kui te olete manageerimisperverdid , siis kindlasti proovige selle mängu tasuta tema järgi . tuli <laughs> meelde see ka , et ma jõudsin kiirelt proovida ka sihukest mängu nagu Project Gotham Racing 3, no, no, 360, mäng, mm. Mm. Te . Nonii , hakkab pihta . Xbox kolmesaja kuuekümne eksklusiivmäng , automäng . ma olin tegelikult väga üllatunud , kui hästi see ajahambal on vastu pidanud ja kui . noh , ta ei ole nagu päris simulaator , et on ikkagi pigem sihuke arkaadikas või ma ei tea või , või ta on tituleeritud si selleks si simu- simuks , ma ei tea , minu meelest no, ei ole , ta on pigem, pigem . Nagu ei , ma ei nii. usu , et ta on kunagi olnud simu , nagu at best on ta sul Simcade uh -huh, . Simcade võib-olla ka mm , -hmm. aga selles suhtes üllatavalt hea näeb välja ja autode juhitavus ja see autode valik on nagu väga muljetavaldav . et veits on isegi nagu kahju , et see seeria ära kadus mm . -hmm. ma ei tea , mis põhjustel see ära kadus kahtlastel , ma ei tea , ma ei tea , ma eeldan , et mm. Microsoft hakkas lihtsalt Forsasid tegema <laughs> . no ta vist ju kinda alguses oli ju see nii-öelda Fortsa eelkäijana oligi , et mm . -hmm. et ju siis Fortsa sai populaarsemaks , aga kas see muidu stuudio oli Microsofti enda oma uh, ? Project Autumn Racing'u uh. , ootame kohe , kohe , oih-oih , kohe uurime järgi . Uh, aga see nagu tundub , et võiks olla mm . -hmm. Mm -hmm. Bizarre creations , okei . jop n puh , brittis video game oh, , aa nad tegid Dreamcastile kunagi uh, . ma eeldan , et siis nad võib-olla ei ole . Activisioni ajaloost , aa . Bizarre creations was acquired by publisher Activision in two thousand seven põhimõtteliselt on . jah , kaudselt . nüüd nagu retroactively on mm . -hmm. Uh, aga kaks tuhat üksteist uh, kuulutati , et stuudio pannakse kinni ja siis pandi ka hiljem mm -hmm. . nojah , nad jõudsidki neljanda osa välja anda ja siis pandi mm -hmm. uksed kinni uh, . Blur oli ka nende oma , tundub . okei . see vist oli siis nagu nende viimane või , mäng ? võimalik , äkki mm -hmm. nad andsid paralleelselt välja seal paralleelselt uh, , nii vaatame , vaatame oh, , aa ei ole , James Bond null null seitse Bloodstone uh, jäi ka veel kahe tuhande kümne sisse . joh , ei tea . Seal, seal olid nad ka mm, osalised jah mm. , isegi fu, täielikus osas <laughs> , ma vaatan . Project Optimizing'i neili kaks tuhat seitse ja peale seda on veel Geometry Wars Galaxy's The Club uh, Ge . Geometry Wars Retro Evolt kaks , Geometry Wars Touch , Blur ja James Bond null null seitse Bloodstone . Mm. nii et tegid ikka päris korralikult mänge . vot siis , vot siis , vot siis . ja muidugi mina mängisin ka Until too nii edasi uh, . jätkuvalt tore uh, . sihuke nostalgiline tunne uh, . alguses jätk- , kogu aeg lihtsalt iga paari minuti tagant keegi karjub hästi kõva häälega ja kargab sulle näkku , aga , aga muidu on tore . päeva , päeval on hästi mõnus mängida siis ei Sa, pea . ei olegi veel mänginud . ma mõtlen selle peale , ma olen hästi palju head selle kohta kuulnud mm -hmm. ja ja iga , iga päevaga aina rohkem tekib selline tahtmine , et äkki tahaks proovida . samas ma olen näinud piisavalt palju videoklippe sellest , mis , mis ütlevad , et mulle ei meeldiks seda mängida , vähemalt teatud hetkedel . aa , okei . ma vist elus olen , ma ei tea , ps ühe pall korra sõbra juures kakskümmend minutit esimest osa mänginud . Mm -hmm. üht, üht, rohkem ühtegi Silent Hilli ma ei mänginud pole mm, . mina olen mänginud seda mm, , noh äh, . Shattered memories vist oli vii peal või , ma tean , et oli PSP peal ka äh, , see oli see , kus see oli esimese osa . Mm, mitte remake , aga selline retelling äkki või mm , -hmm. kus on nagu kaks sektsiooni . üks on see , et sa käid Silent Hillis ringi . see tüüp , kes otsib enda tütart seal mm -hmm. , V-mode on sul taskulambi eest , ehk siis sa liigutad seda , siis tüüp liigutab seda mängus ka ja pluss siis teatud sektsioonides on see su telefon . Uh, sest nagu , kui sulle helistatakse , siis nagu see tekst tuleb sellest remote'i kõlarist välja , mis on päris okay. pull uh, . ja siis teine , teised sektsioonid on see , et sa oled kuskil mingis paralleelmaailmas ja jooksed mingite suvaliste kollide eest ära koridorides lihtsalt mm . -hmm. Uh, et uh, , aa ah, ja siis sul on kolmas sektsioon , noh , nii-öelda sektsioon on see , kus sa oled uh, psühhiaatri juures ja , ja saad mingeid asju teha ja küsimustele vastata ja vastavalt sellele , siis natukene kujundatakse su mängu ümber . aga sul on see , et annab sulle mingi pildi , ütleb , et kas , kas sa mäletad , mis värvi oli su lapsepõlve maja või mis iganes , et ütled , et oh, see oli lillat värvi ja siis mängus näed seda maja , et see on lillat värvi . aga mingi sellises stiilis okay. . ma päris täpselt ei tea , kuidas , kuidas see üks-ühele oli , aga , aga nagu see üleüldine point oli see , et kujundad niimoodi neid asju . Uh, et see on nagu idee , idee oli tuus ah, , aa ja ma olen Silent Hill Originsiga näe, mänginud natuke , see oli uh, PSP peal mm . -hmm. Uh, mingi , mingi uh, reka mees uh, müttas mööda linna ringi mm . -hmm. et sõitis ah, , aa ja muidugi , oh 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 fuck , ma olen ju mänginud uh, m... see Gredima tegelikult ma olen liiga palju isegi mänginud Silent Hilli mänge , ma olen viite natuke mänginud . see on see . noh , see alapealkirjaga . Ja... Silent Hill viis . Silent Hill viis . alapealkiri . Homecoming 5. tähendab , Homecomingut mänginud ja , ja , ja , ja jopp , Antonio , mis oli see kuradi maa , Downpour muidugi , mis mul on äh, olemas no, . ma olen fänn . Fuck , ma olen fänn , tead , hea küll , tuleb välja , et ma olen fänn , fuck , ma pean Silent Hill kahe remakki ostma , perse , perse , täitsa pekkis , klõpsutasin pang lõpsu tagasi . vot , need olid mängud sel nädalal . järgmises saates juba järgmised muljed , mine sa tea , võib-olla räägin Silent Hill kahest sellepärast , et veits kipitab . veits kipitab mm . -hmm. ma olen ka veits mõelnud selle . ma olen ka sellest head kuulnud . No, aga võtled. mitte piisavalt , et teda mängu tööl välja panna <laughs> ja siis peab koristaja kutsuma pärast välja <hul> , nagu , uh . ei no niikuinii koristaja pärast tuleb . ja , ja , aga noh , et keegi ei taha sul koristada no, no, no. mingeid uh, uriiniplekke maast . vets on olemas ju . no jaa , aga no, sa ei jõua sinna re kuskile tuleb... . tuleb see vuh ja siis . sa ei ütle , et oota . paned käed ette siis nagu... ja siis nagu vaikselt jalutad metsa . surud nagu kõik kokku . surud kokku . surud kõik , kõik kokku alt niimoodi ja siis lähed vetsu ja siis <hul> see on üks täiesti kasutamata potentsiaal , kuhu kasutada mähkmeid . mähkmed täiskasvanud , õudus , õudusmängude saalis . just niimoodi , see on see , ei , see ei ole isegi saal , vaata , sul on lihtsalt kuskil pandud see station püsti konsool , ekraan . ja siis on need , need sametised , vaata need kuradi eraldajad , need paelad <laughs> . ja siis ees on mingi suur tüüp , päikseprillid ees , siis kui sa tahad Silent Hilli mängima minna , siis ta võtab selle kõi eest ära ja ulatab sulle need täiskasvanud mähkmed <laughs> aga see on nagu , kui sa kinno lähed , siis antakse sulle 3D prillid kui on . aga Mac-utega lihtsalt <laughs> , siis pärast paned samasse kohta tagasi <laughs> . lihtsalt kuskile ämbrisse kõik korraga või kokku <laughs> . niimoodi kuidagi nagu ja, seal ja. on see nagu eraldatud sektsioon , siis paned sinna slaidid vahele . Divider on lihtsalt see . Divider, Uh, vot siis sellised põnevad lood uh . -huh. Uh, enne veel , kui me uudiste juurde liigume , siis Youtube.com kaldkriips level üks ee , seal on selline kena , tore nupuke nagu join . sellele vajutades saate toetada meid , meie tegemisi , ligipääsu boonus podcast'ile uh, ja kasutada meie lõustega emoji sid uh, nii uh, videote all kommentaarides kui ka live stream'ide ajal , kui need toimuvad . ning sellele nupule on juba vajutanud ja seda võimalust kasutanud sellised kenad toredad inimesed nagu Mihkel , Kadri , Örü , Hanna , Reio , Medved42 , Rein , Liina , Stretadin , Rallihh0007 , Lässi . Valmer , Jorubiljonn , Snapster ja Rasmus , aitäh teile kõigile . olete hästi vahvad , aga mitte , mitte nii vahvad kui mõned inimesed . nagu näiteks Andres , Jutlustaja X , Karu onu , Jumal kuuskümmend üheksa Lamo ja Donissium , aitäh teile kõigile . aitäh teile . superluks . Level1.ee , seal on , ma ei hakka isegi , ei oot-oot-oot , tegelikult tegelikult Youtube'is on olemas mängutöö kena treiler , kus te saate kõikvajaliku info mängutöö kohta . praegu on veel viimane hetk seda vaadata . seejärel lähete level1.ee kui te tahate teada , kui te tahate lugeda seda , mida kõik Andri on öelnud mängutöö kohta <laughs> . kõik sada protsenti tõesed , tõesed tsitaadid lisaks on meil seal Leho ludoloogialogi küberpungi kõmmutamistest ja Sass on AOC äh, äh, monitoridest jälle kirjutatud ühe pikema artikli äh, . ning mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad , oi äh, , meil tuleb ainult head kraami . kaheksateist oktoober Unknown nine awakening PC , Playstationid , Xboxid äh, ja Teenage mutant ninja turtles mutants unleased äh, . PC , Switch , Playstationid , Xboxid , mis äh, , mis mäng see on , Allan , sina tead ? see vist on nüüd see , mis sihuke peaks olema beat em up mm . -hmm. ja ta nüüd visuaalselt näeb selline välja , nagu see viimane film oli . aa ah, , oo oh, okei okay, , okei okay. . et see peaks . see oli väga hea film ro . või oli Rogue , Rogue-like see ma ei mäleta um, , ei . see Steamis on lihtsalt join the turtle brothers straight from the sewers and slide into this new adventure of shell shocking proportions mm . -hmm. Uh, ei vist , ei , see oli , see oli ka kahe mängijaga ka vist uh, see . Beat them up , Martial hearts yeah, , 3D fighter , 3D up. action on need tagid , mis tiimis on mm . -hmm. Uh, siis ta pigem on ikkagi jah , see mm -hmm. yeah, beat them up . igatahes mitte rogu like yeah. , see on see teine mäng yeah. . see mm -hmm. oli siis kaheksateist oktoober uh, . kakskümmend kaks oktoober , streets of rogue kaks early access PC peal , wilderness myth uh, jõuab kõikidele konsoolidele uh, . Linked banner of the spark early access PC peal , Batman Arkham shadow mm . -hmm. Metacast kolm ja Fear the Spotlight PC , Switch , Playstationid , Xboxid ning No More Room In Hell kaks early access PC peal , kakskümmend kaks oktoober on uh, PC peal early access päev tundub . kakskümmend kolm -hmm. uh, oktoober Wilmot Works It Out PC peal ja Krimm Guard Tactics , Krimm Guard Tactics Androidil ja iOS-il ning Zero Zvert PC peal ning kakskümmend neli oktoober Romancing Saga kaks , Revenge of the Seven , PC Switch , Playstationid . Flint , Treasure of Oblivion , PC , Playstation viis , Xbox Series XS . Yakuza Kivami jõuab Switch'i peale right. . The Smurfs Dreams , PC Switch , Playstationid . Code Simulator kolm jõuab eelmise generatsiooni Playstationile ja Xboxile . Uh, Windblown early access PC peal , Slay the princess the pristine guts uh, , gut uh, , PC , switch , Playstationid , Xboxid . ja uh, kõige parem muidugi , Shint-san uh, , Shiro and the cold town PC ja switch , kakskümmend neli oktoober , kõik need teosed , kõik need väga head mängud mm -hmm. see... . jätku kusagil maami uh, , isegi võib-olla , no ilmselgelt ei osta , aga , aga tahaks näha küll , milline see switch'il toimib . no ta võiks enam-vähem sama olla enam-vähem sama ja , ja . kui Xbox One'i peal . vot siis , vot siis . selged pildid . tänase episoodi on toonud teieni Eesti kõige lahedam videomängupidu mängude öö üheksateistkümnendal oktoobril Ülemiste Apollo kino . kumbast proovida tahad ? issand jumal . mängutöö õlu on saadaval mängutööl ainult seal ? ainult seal , eksklusiivselt ainult sellel üritusel äh, . seal on äh, kaks erinevat asja äh, . mis , kus , kus kuradi kohast ma alustan sellest Mo . Mintersteller Andersons Mojito Sour , hapuõlu mündi ja laimiga . jah . Ruald Night ja siis teine , oot , oot , oot , oot , oot , oot , teine äh, . mõõduka mõrudusega meeldivalt puuviljane , humalane hele Eesti õlu . On... Äh, Session IPA mm , -hmm. IPA ja siis session IPA , et sa ikkagi ei äh, ajaks seda sel- , segamini äh, skate IPA-ga mm . -hmm. või mis iganes see kolmas Tual, rulamäng oli . Dual IPA . Dual IPA-ga Tual jah , dual IPA , mhm , see ongi siis , kui sa kaks IPA-t võtad mm . -hmm. Yeah , boy ! Yeah , boy ! aga see on nagu lahetav , et ta tegelikult on nagu rohelisem , aga ta siin ei ole roheline . tegelikult , jaa . tegelikult tuleb <laughs> , paistab läbi <laughs> . <Taiga>, paistab läbi <laughs> . oi , kaunis ja nüüd on ilus cross-section mm . -hmm. ei , väga kena uh, . Manguteo.ee , seal on uh, ohtralt informatsiooni kõikide asjade kohta uh, . ma võtan selle teise . Me, me võime share ida , aa ei , kui sa sama võtad , siis me sheeri, võin, võin ei share ju . share ita . ma võin sulle share ida . ei , ma ei soovi . ei soovi üldse nee. , no näed siis uh, . igatahes uh, Manguteo.ee on veebiaadress , kus te leiate informatsiooni . oi , see on ikka nii hea oi <laughs> , natukene pritsis uh, . leiate informatsiooni kõige muu kohta , mis ei ole õlu . jah , sest õlle kohta oh, mm, mm. oh. oh. no ma siin infot ei pane . miks ? oi plee , see on tõesti hea . oo , oo . no ma räägin , ma ise valisin . sa nagu proovida ka ei taha või ? heakene küll . nojah uudised . oota , kas me rohkem , rohkem mängutööst räägime ? sa tahad veel rääkida ? uudised no. , Mängutöö , üheksateist oktoobri ülemiste kino . ülemist Apollo kino . nojah , siis . ma mõtlesin , et sa räägid edasi mm -hmm. . tegelikult mul on vist kaks asja veel avalikustamata , aga enam-vähem kõik asjad on veebilehe peal kättesaadavad ja tegelikult tuleb päris lahe programm mm . -hmm. see on hea , see on positiivne . jah mm -hmm. . cool , cool , cool kui selleks saaks jääb ellu äh, . miks ei peaks ? tuleb loota . tuleb loota , jah mm -hmm. . aga miks sa ei peaks jääma ellu ? sest , et äh, mingi hetk võib mootor alla anda . noh , siin on äh, üks , kaks , kolm , neli siukest täispikka päeva . veel ? jah . ja siis peale seda lihtsalt . Mm -hmm. mm -hmm. kas praegu muu juba juba see lootama? ongi , kogu see ala on juba sinu asju seal täis või ? ei . ei ole ?

põhimõtteliselt ähm, võib äh, Disko Elysium saada viis erinevat järjeosa <laughs> . ma lugesin seda ITN-i uudist . suurem osa neist muidugi spirituaalsed . ma lugesin ITN-i uudist ja ma ei saanud nagu mitte midagi enam aru , et ma tean , et nagu mingid tüübid on hakanud erinevaid mänge tegema ja tegelikult ka see umb ju nagu see , kellele ametlikult see veel kuulub mm . -hmm. et nemad ju teavad mingeid asju . võib-olla , võib-olla nad teavad midagi , ei tea ühesõnaga , Saummist , see on olnud juba pikalt selline korralik puder ja kapsad , et mis seal täpselt toimub ja kes seal enam täpselt on ja , ja kes teeb mänge ja kes ei tee . kas Kender on veel seal ? ei , ei , ei , ei . Kender oli ka vahepeal ju seal mingi kohtulahinguga möllas , aga siis mm. selle nad lahendasid ära kuidagi ma ei mäleta praegu peas täpselt ja see ei ole oluline ka hetkel . oluline on see , et Zammist on lahkunud nagu piisavalt töötajaid , kes kõik tahavad teha mm, diskoillüüsiumile sarnast mängu mm . -hmm. ja kellest mitmed on siis äh, asutanud uue stuudio . Uh, on selline asi nagu Long To Game Studios uh, , seal on mingi kaksteist inimest uh, kuuldavasti , osad on Soomi inimesed ja siis sealt on mingitest teistest , teistest stuudiotest ka tulnud uh, . mingeid inimesi kokku a la mingi Punchist ja Rockstar Gamesist mõned mm , -hmm. mõned uh, üksikud uh, . siis on Dark Matt Games uh, , nemad on praegu vist kõige kaugemale jõudnud enda tegemistega , sest uh, mingi selline tiiser diiseltreiler interneti jõudis mängust nimega XXX Nightshift , mille , mille ülesehitus ja pildikeel ja , ja mängumehaanikad vähemalt nagu selle üürikese pilgu , pilguheidu põhjal tunduvad olevat väga-väga sarnased diskolüüsimile . see on siis see , millega on seotud ametlikult Heiti Kenderi , ehk siis Kaur Kenderi vend mm . -hmm ja siis kunstnik , kelle nimi mul praegu meeldib . Timo Albert . jah , kes on sellele see... viiskümmend sendile ja kõikidele nendele igasugu starti teinud varem . ja , et tema on üks selle stuudio asutajatest ka mm -hmm. . sellel uh... tüübil on jõhkralt suur piitsaps . ma sain aru , et Kaur on ka nagu kind of seotud sellega , selle stutsiga , aga noh , Heiti vist oli nagu see olulisem lüli seal mm . -hmm ja siis on veel Summer Eternal , kus on siis Argo Tuulik ja paljud teised , kes samuti hakkavad rollimängu tegema , mis on ka siis nii-öelda kompleksne ja ambitsioonikas ja , ja siis konkureerib nende nii-öelda varasema loomingu armutu ja imelise maailmaga . Need on siis need , need tagline'id sealt nendest tsitaatidest erinevad värgid no ja siis on veel need ülejäänud kaks elementi ongi siis Saum ise ja teisel pool on veel Kurvitz ja Rostov , kes on ju nüüd no nii-öelda tentsentiga käed löönud , et nad teevad midagi mm -hmm. , lihtsalt , et me ei tea , mida nad teevad uh... . aga see on nagu lahe selles mõttes , et jah , kahju , et summiga läks nagu läks , aga kui me sellest saamegi päriselt nagu mingisugune neli uut mängustuudiot , siis <laughs> yeah, yeah. see tegelikult on nagu lahe . Kind of naljakas nice. <laughs> . ei tea . mulle see XXX Nightshifti see esimene video meeldis küll , see tundus päris tuus . ma ei saa sellest XXX logost üle , seoses kunagise filmiga , kus Vin Diesel oli peaosas , XXX . mulle meenutas see veits mingit , kuidas ma , joh , oli mingi , mingi persoonaga seotud pask oli , kus olid sarnased mingid tähekesed . lihtsalt natukene keerad , vaata neid mm. siis nad ei ole iksid , aga noh , et siin alguses sa näed , et on ikka põhimõtteliselt sama intro nagu on diskolüüsiumil . et sa, see on seal mingi äh, sise , sisekaemus erinevate mm. , erinevate häälte vahel . ja siis äh, ärkad mingist veidrast olukorrast , siin on siis see konkreetne situatsioon , mingi tšikk on kuskil ekstra suures voodis . jah mm -hmm, . vot siis , aga põnev , tasub pilk , pilk peal hoida . eks näis , mis sellest saab . ühtlasi ka tasub pilk peal hoida sellisel asjal nagu Tomb Raider . õigemini Tomb Raider neli kuni kuus remastered , mis ilmub juba veebruarikuus . Uh, mis tähendab , et nagu väga kaua ei pea ootama , et saada järjaosa sellele uh, tänavu ilmunud kollektsioonile , kus esimesed kolm uh, osa olid . nii et vink-vink . neliteist veebruar , täpsemalt mingi mingi asi ilmub veel neliteist veebruar . sõbrapäev ei , aa e e . So- , Soonik so . Sooniku, sooniku filmi film üksi hinnas <laughs> . nii-öelda legendaarne klipp . aga , aga minu meelest ma rääkisin hiljuti . oota , vaatame kohe . February kaks tuhat kakskümmend viis game , game reliisis . sest mingi asi oli , millest , millest me hiljuti rääkisime siin saates . mis oli täpselt sama kuupäeva peal . Ah. mul tuleb ainult sõbrapäevaga see meelde , kui Andrei räägib , et ta läheb üksiksoonikut vaatama . ma ei tea , just tegime selle nalja yeah, . Yeah, ja , ja , ja , ja see ja oli , see oli teine asi . räägin , et see on nagu ainukene asi , mis mul sõbrapäevaga seondub mm, . nii , veebruar kakskümmend kaks , kaks tuhat kakskümmend viis on is suddenly stacked with big new game releases no, . aga see on septembrikuu artikkel seega ma ei tea , kas need nüüd kuuluvad siia uh . -huh. see on neliteist , Assassin's Creed shadows mm, , neliteist veebruar , seda ma tõenäoliselt mõtlesingi . ja mm, , ja yeah, yeah. vot siis , no nüüd on lahendatud see probleem uh, . Uh, saate , igaüks saab valida siis , kas ta mängib Assassin's Creed'i või Tomb Raiderit . mina tean , mida mina mängin mm, . mida ? lolli . Assassin's Creed'i . ma tahtsin sama öelda , aga ma tahtsin öelda seda sel hetkel , kui ta ütleb Assassin's Creed <laughs> mm. . ehk siis lolli jah <laughs> ? Ja. Mm. loll , jaa mm, , selged pildid uh, . nelja , neli kuni kuus kõik need episood , mis on , siis on oot-oot-oot-oot-oot . Tomb Raider The Last Revelation uh, , Tomb Raider Chronicles ja Tomb Raider The Angel of Darkness . päris palju Tomb Raider'id oli ikka . on küll jah . ikka natuke liiga palju isegi . Uh, rääkides asjadest , mida on palju uh, , mäng , mida Allan varem tänase saate jooksul juba maininud on , metafoor Re fantasio uh, . seda on ostetud palju uh, ainult tundi, uh, kulus, uh, , ainult kakskümmend neli tundi kulus segaliatlusele , et kokku koguda uh, miljoni müüdud uh, , miljon müüdud eksemplari mm . -hmm. Et... mingi artikkel käis läbi ka , et umbes , et uh, need , kes selle mängu ostavad , et nad tegelikult ei oma seda mängu mm. . mingi pealkiri jäi kuskis... . see on see , et uh, Steam nüüd nagu ütleb kõigile um, seda , mida . mis on olnud fakt uh, aegade algusest peale mm , -hmm. et uh, kui sa ostad Steam'is asju , siis tegelikult sa oskad , ostad selle õiguse sellele litsentsile . et mm -hmm. sa nagu uh, ei oma seda mängu , et uh, kui okay. , kui nagu see kinni pannakse või eemaldatakse müügist või , või platvormilt üldse , et siis nagu sul ei ole mingit alust öelda , et . aga ma maksin , et tegelikult sa lihtsalt ostsid selle litsentsi mm. ja said kasutada selle litsentsi nii kaua . vot see , see , et see ei ole tegelikult mingi uus asi . see mingi paar nädalat tagasi tuli kuskil USA-s mingi osariigi seadusega ja siis , I guess see levis natukene laiemaks ka mm -hmm. kohtades . jaa mis veel levis , oli Nintendo uus riistvara . Nintendo ootamatult kuulutas välja , et toovad turule uue masina . põhilise masina . kõige olulisema masina . mis sind iga hommik äratab . mis <laughs> , mis ühel mänguril vaja on mm , -hmm. äratuskell . saja eurtsine märatuskell . märatuskell on . märatuskell mm. . Äh, jah äh, , ja. Alarmo on selle nimi . Alarmo , seal vist oli võimalik . By default oli ta viie mängu vahel . seal oli Mario Super Mario , seal oli Zelda , seal oli Splatoon mm -hmm. ja , ja üks veel , I guess mm . -hmm. ma ei , ma ausalt öelda ei väga keskendunud sellele . ma vaatasin , et oh , kell , never gonna get one anyway mm . -hmm äkki pea mm. . seal oli see teema ka , et see nagu jälgib sind , kui sa magad nii-öelda , mis tähendab seda mm. . räigelt tahaks mingid väiksed jaapanlased mind näidata <laughs> , kui ma magan . mis tähendab seda , et keegi rääkis , et see on põhimõtteliselt üksikutele inimestele , sellepärast et ta nagu , et ta reageerib , reageerib sellele , kui sa üles ärkad . aga kui see kui seal nagu mingi voodis kaks inimest on , siis läheb natuke lolliks , et . aa , et sa et. pead üksi magama . et sa pead üksi magama . aa , kas see on siis nagu Tureksi asemel või ? põhimõtteliselt . Sorry , ma ei saa sind täna ju seal enda juurde tõtta , mul on , mul on Nintendo äratuskell <s> . <Observance> mul on hommikul vara ärkamine , ma tahan , et , ma tahan Marioga ärgata . see on ka ehe <gràng> , ehe kokkplokk . aa jaa , jaa , see võib igasugune plokker olla tõesti , jah . Why not , no nagu keegi kindlasti ostab seda , see tuleb veebruarist , jõuab nii-öelda massidesse , praegu oli seal kuskil . UK-s vist oli Nintendo Switch Online'i kasutajatele või kas, . kas juba vee... e-base'i on see , et mingi idiootsete summade eest müüti seda ? nagu alati on mm , -hmm. nagu alati on kõik asjad . see on, on nii loll minu meelest . suhteliselt pöörane , jaa . ainus asi , mida seal ei saa röögatute summadest müüa on PlayStation viie Pro eel , eeltellimisõigused , siis keegi ei taha neid . ja see on tõsi , sest miks peaks , mis teed sellega üldse Üm... ? Need olid , oota , ma vaatan kohe kiirelt üles , üle , et siin ei oleks mingeid väga olulisi väga, . väga-väga olulisi uudiseid vahepeal tulnud . kindlasti on . tõenäoliselt mitte . Never mind , Dragon Ball Sparking Zero has sold over three million units in twenty four hours , nii et meta- , metafoor , refantaasia saavutus oli täielik pask selle kõrval mm . -hmm. <laughs> Dragon Ball Sparking Zero , väga populaarne asi . huvitav , palju see . Narutose kuradi online . ma ei usu , et üldse selliseid numbreid teeb , Dragon Ballil on ikka mingi jõhker kultuslik jälgimine mm . -hmm. see on Mehhikos on see näiteks reitsil populaarne , seal oli see Dragon Ball Super'is oli mingi fight , mingi kokku ja mingi tüübi vahel mm . -hmm. ja see oli nagu selline kuradi national event peaaegu , et kõik kuradi jälgisid seda okay. , kui see episood tuli , kus see fight lõppes . Uh, uh, märkasin kusjuures siin saate poole peal , et meil on e eelmise episoodi alla Youtube'is veel paar kommentaari jõudnud mm . -hmm. seega uh, tagantjärele loeme , loeme need ka ette uh, . ralli null uh, null seitse , saate salvestamise hetkel kolm tundi tagasi ainult ütles , et kaks tuhat kaks ilmunud The Thing , video game , mis saab ka remaster'i mingi aeg . see on siis tema mm , -hmm. tema lemmik . samuti meeldis ka Cold Fear , sulgudes Ubisofti mäng . mäletan nii palju , et tegevus toimus Vene laeval ja oli selline Resident Evil laadne tank control'iga . ilmus see siis kaks tuhat viis , viiendal aastal . klounidest nii palju , et kui Batman'i klounid välja jätta , siis Twisted Metal , Sweet Tooth on päris hästi mängitud kloun . see on muidugi esimene , mis kohe meelde tuleb , peale Jokerit kas rääkisime klounidest või ? jaa , see , kas see oli see küsimus , et kas teile meeldivad ? okei , okei , okei , mina ei mäleta , mis jaa. ma siin saadetes räägin . ma ka mitte mm, . aga Cold Fury ma olen ka mingi . maks pool aastat tagasi mänginud natukene Steam Decki peal , ma ei mäleta , kas ma seda saates mainisin mitte . ma ei mäleta Võib , aga on hea mäng selline huvitav , ta ei ole kindlasti halb , et ta on mm. nagu , nagu sihuke huvitav , alguses on see , et sa lähed sinna laeva peale ja siis see kõigub hästi palju ja siis sa mm. pead sellega arvestama ja . ja vahepeal tuleb . tormine meri ja siis võib sind laeva pealt nahku tõmmata mm . -hmm. vaatame kohe . seda kohta ma mäletan , ma nägin , kuidas sõber mängis seda mm -hmm. . rohkem ei mäleta sellest laevast . vist ei ole pannud seda siia see oli Ubisoft või mitte , viktoriinis oli igatahes olemas . Uh, ning Ufonautika , kakskümmend kolm tundi tagasi , nii et see oleks võinud isegi kontrollida uh, . ütles , et õlle vines , pimedas toas ning sõpradega Little Company on väga huumor . eriti kui moodidega monster teha rassistiks , kes sind sõimab . okei , what the fuck . <laughs> <Mis? laughs> see läks kuskile väga huvitavasse kohta <laughs> . ja <laughs> mis asi see , mis mäng see veel on <laughs> ? Ah, Little Company , ma olen videoid näinud , see on sihuke naljakas naljakas Youtuberite mäng okay. , eelkõige . vot , siuksed lood . kellelgi veel mõtteid siia saate lõppu ? Arkaiv Org pandi kinni . aa ah, jaa , keegi , keegi toksis seda ja , ja , ja mida vittu , miks tau ? sinna , see paralleel , et nagu murraks sisse Rahvusraamatukogu . ja , ja , ja jah, jah, sul on, on nagu pankiraamatukogu kõrvuti , siis sa valid selle nagu . kui lihtsam on ? sa oled , sul on seitsmekümne kaheksa aastane maali seal ukse peal , teeb ukse lahti sulle . no poisikest , tulge tuppa ja, ja, külma õues <laughs> . oi , oi , sa oled nii kõva häkker , sa võtsid selle saidi maha , kus ei ole mitte mingit kuradi kaitset peal , põhimõtteliselt jah , ja kus inimesed nagu sõna otseses mõttes talletavad ajalugu mm -hmm. . Badass , badass baby mm . -hmm. aga tulge kõikpõllumängadele . ja , isegi Allan tuleb võib-olla . jah , kui lubatakse ah, . kas meie peame... , meie me peame lubama või ? piletimüügis no. on see , vaata see . siis meil on , siis meil on lihtsalt online'i pilt . pildid on, on üleval niimoodi lappad seal kataloogi ah, , no ei , seda venda ei, ei saa lasta . tont raisk , mine , mine . tont raisk <laughs> . <laughs> <Tunt raisk. laughs> mingid , mingid videomängurite nohkereid me ei ja, taha siia . issand jumal , kurat , siin ei ole mingit , see ei ole Ubikon mm . -hmm. et sa tahad tulla siia Ubisofti mänge mängima . tegelikult meil Just Dance on me ah, võime sind siin ette anti ette . ei taha hmm, . see on Ubisofti mäng , miks ei taha ? ma ei oska tantsida . aga et mäng õpetab . ei usu ma küll ma ei tea , tegelikult me eile mängisime aa, no, no, , mängisime just dance'i . aa , no vot . kas see oli see kahve. video , mis sa kuskil postitasid või ? jaa . sa meelega hoidsid selle kuskile siia saate lõppu ja , ja, ja. . et siis Krassel. on vähem võimalust <laughs> . ja , ja, <laughs> ja <laughs> vähem <laughs> inimesi kuulab seda sektsiooni kui mängude sektsiooni <laughs> . aa ei , tegelikult ma mängisin just dance'i . ei mm -hmm. ma tegelikult , tegelikult tahtsin testida , aga päris huvitav asja avastasin , et kui äh, äh, . Pristis nelja kaamera on tagurpidi , siis ta ei saagi sinust aru sa pead õiget pidi panema . nagu <laughs> , nagu, nagu reaalselt oh. . aga selles mõttes , et tegelikult . meelega tegin siukse testi . sul ei ole seal mitte mingisugust tingmärki võrrelda arvates mingit ? et see on nagu see Sony logo , mis seal kaamera taga on ah, okay. ja ma arvan , et millegipärast , miks meil eelmine aasta Just Dance'i alas see kaamera ei töötanud oli sellepärast , et oli lihtsalt tagurpidi . sellepärast , et see kaamera oli tagurpidi seal raami sees ja siis ma nagu , et nagu midagi ei tööta , on ju , siis mõtlesin , et aga see kaamera üldse ei tööta ja siis ma läksin sinna mingi broadcast'i setting usse , et nagu , et noh . et siis sealt lülitan sisse mm -hmm. ja ma näeks nagu mingit pilti , siis vaatan , et nagu midagi , nagu niimoodi <laughs> on vist õigetpidi . pöörasin teisi pihi , panin Just Dance' tunduvalt parem kui mõni mullu . aga lisaks sellele ma võtsin selle kolmekümnepäevase just dance unlimited asja . nii kui jaa . ja siis on, sa saad kõike oma lemmikjust dance'i tantsu asjal tantsida <laughs> . Nice . kas just dances on see ka , et sa saad nagu kehastuda erinevateks Ubisofti tegelasteks või ? ei , sa saad korjata punkte ja siis sa saad nende punktidest mingeid asju lahti lõbustada no, . oota um, vaata, , vaatame , just dance uh, skins just as now skins , okei , noh . saan mingid uusi neid tontsid seal ekraani peal lahti . ei no seda ma mõtlengi , et sa nagu . jah , sa saad sinna panna mingisugust . näitab sulle ju . su mingit seda kuradi figuuri , aga , aga see oleks nii lihtne , et paned sinna kuradi selle . Etseo kuradi maa kostüümi . selga . paks , paks Etseo . paks , paks Etseo , jaa . mul ei ole vaja cosplayt teha , ma olen niisama paks Etseo . Uh, skins did not return in Just Dance twenti-nevntiin and Just Dance tundi , tundi trii edition onwards . What the fuck , mis teil viga on , miks , miks te ei pane sis, sisse selliseid uh, loogilisi asju ? siin on uh, back layer , front layer , okei okay, , need tunduvad mm. väga pasad asjad . see on sõi mingi sõi muu siit . Ubisoft Just Dance uh, for skin sul , sul peab nagu see safe to search peab maas olema yes. ja siis sa leiad , leiad mingisugune . Credit'i alamgruppi , kus sul on mingisugused fetišüvenned , kes siis panevad just and sub lahed . Ees, pärast homme pean kuradi IT-sse minema , miks siin Ubisoft force kinno on kuradi otsingutes noh <laughs> . mis värk on sellega on ? jopp , Antonio , ei nojah , selline saade jätke siis alla kommentaarides enda lemmikõõdukas , kogemused alaealisena alko ostmisega ja muu säärane ja , ja lemmikskinn . aitäh , tšau . tšau .